Iwe, fokkun mettoch meinisin, sipwe pwarata ach kinisou mwareiti Kot ren an apochokunata ngenikich. Sia pwan tufichin fengen non ach ei auchea, a kisiochu ach kapong ngeni fansoun, kinamwe Kristus epwe nom remi. Happy anniversary. Ren ei diocese. Ren ei diocese. Iwe ngang ua pwan watte ren pwe ua remi. Nenieto, use fokkun wesewesen ina pwe ua remi. Kinisou ngeni Kot. Kinisou fokkun ngeni Kot ren ei fansoun. Kinisou ngeni Kot ren mettoch meinisin, ngang upwe fokkun pwan tirou won samach Pisop, achengicheng Pisop, kinisou ngeni Kot, pwe i fokkun pwan torikich non ach ei ran mi auchea. Nge akkaewin ach kinisou akkom, sipwe wesewesen kinisou ngeni Kot, pwe a fineta samach ewe Papa Pin, ina pwe Papa Pin a pwan wesewesen emon akkaewin seni anuach Merika. Sipwe wepisi ach mwareiti Kot. Nge pwan sopweno ach tirou samach Patere, samach sokkopaten nouwis non namanam, samach President, pwan chiechian, ena kinuwen ami atex, usun chok pwan chiechi. Pwan tori Vice President, nouwisin non CCH community, ami meinisin souneng tori semirit, tirou ami meinisin ren ami. Iwe wesewesen ai uta ikei, pwe a mochen chok pwe ewe achengicheng Pisop a wesewesen afanafan, a fen ani unusen ai afanafan. Pwe mei wesewesen masoueni ran ikenai. Ke pwan ekis chok, upwe chok wata fan iten ei kokko a pwan tori. Iwe, nouch ei itenap, ewe a apasa, Mwichefenin non ewe. Are ai mi kan pwan fiti ewe Divine Mercy. Nge mi wor ewe usun Jises. Ina wesewesen ewe usun Jises. Jises wesewesen apasa. Jises, we apinukunuk non en. Ika pwe ka wesewesen wor Jises non en, kopwe pwari epinukunuk. Ka wesewesen feioch, pwe manauen umoumoch, manauen kirekiroch, epwe wesewesen watiw won emon me emon, non ar epinukunuk me achifoua non ach ei Samon Kot, Kot Noun Jises Kristus. Iwe, ngang upwe anneani pwe epwe chok pwan fis pwe afanafan masouen ach Divine Mercy. Ewe niosun namanam, umoumochun Kot. Ewe niosun Jises a wor ekkewe pukaner, ewe mi pwechepwech, ewe mi parapar. Wewen ewe saram mi pwech a wewe ngeni punupaten ewe senuk konik, epwe nimeti ewe ngun. Nge ewe saram mi par a wewe ngeni ngunun emon me emon. Me an Kot umoumoch ngenikich, iwe a tongeno ngunun anaemon pun epwe mano won noun irapenges fan iten omusomusen ach tipis, pun epwe chok pweiteitan aramas meinisin repwe mano, esap pwe manino, repwe anino esemuch. Non puken Matthew, non nouch ewe Paipen a apasa, iei epwe apasa non wokisin 10 puken Matthew, ei, epwe apasa iei. John 3:16. John 3:16. Sipwe achocho pwan usun chok samach Pisop a era, ei manauen iotek, sipwe wesewesen achocho ngeni. Usun met epwe apasa, non pwe iei sipwe fiti ami chok ren iotek pwe kinisou ngeni chiechiei kewe ra kokkori, ra kokkori ngeni manauen iotek, ewe kapasen ennetin, wesewesen kinamwe, kinamwe, feioch. Iwe, ena non puken Jon, sopun 3 wokisin 16. Iei sia kan era aninis non ei fansoun. Ewe, sia pwan pwisin chok apasa, ami ra pwan fiti, ka ra pwan anneani, ka apasa, ka pwan fokkun pwan, achocho ngeni, sipwe chok pwan, aninis fengen non pwisin anisikich me ach manau ngeni ewe atesin. Sia kan kapas ngeni Kot. Iwe ach sia ani umoumochun Kot, umoumochun Jises, Jises epwe pwisin era, epwe pwan ngonuk ewe umoumoch, epwe pwan ngeni. Akkaewin ach kinisou ngeni Kot iteiten ran, ren ach manau, ren feioch mi ngenikich, ren ach angang, ren sokkopat, ren pun mi wor rech an ach unungat sokkopat. Iwe ina pun ach epinukunuk non Jises Kristus epwe fokkun amanaua kich fansoun ach tori ewe Samon. Epwe pwan echikini pwan Kot. Ewe Paris Square, ach wesewesen non ei manau, sipwe fokkun konu, anisikich pwan ngeni Jises Kristus, me pwan konu ren mwichipin ngenikich, ach sipwe pwan ach manau, epinukunuk non Jises Kristus. Iro ua meinisin, kinisou chapur. Kinisou chapur ngeni ach we President Maria. Ei fansoun sipwe tingor ngeni Paris Square, ra chinakko. Kinisou chapur. Tirou womi ren wewen pwe epwe pwan, ese chiechi konun sai. Usun ach ai itenap mi apasa. Sai non epinukunuk. Itenapen ami kon, iwe sipwe awora mettoch meinisin me mwo sipwe sai, pwe sipwe sai non ach epinukunuk. Tirou womi. Io, music. Kouno, kouno, kouno. Omusano, epwe poputa sefan. Kouno, kouno. Iwe, poputa. Mani lebe ami no oua. Oua, oua, me, chino. Me, pwata oua sipwe no unukun Holy Cross. Pwata oua sipwe unukun, pwe sipwe, iwe, poputa. Tirowawi, ami ita sipwe kan tirowawi on ito, ina pwata iwe. Io, io, kinisou. Thank you. Kinisou chapur ngeni ena kon. Ese sipwe pwan sefani ngeni ena kon. Iwe, ei fansoun a tori ach fansoun aninis ina ion. Mi wor ekis ekkoch kapas anukunuk ika chok, ika seni ach finance ngeni. Usun pwan tingor ngeni Parish, ika iwe sipwe wor aninis ina ion ren Semach King won ei Kinisou. Sia iotek. Sam 86:1, amen. Ai Kot Semem mi Japan nang, fokkun kinisou chapur ngonuk pwan mwareituk ren om tong, om umoumoch ngeni emon me emon mi popun ewe pwan tuki chufengen non ei ran me unusen auchea. Ai Kot, kose mochen kopwe sopweno ne tumunu ne pwan anisikem non manauem. Tangoto Ngunum mi pin epwe nom non emon me emon. Kose mochen kopwe ne pwan tinato feioch me non manauem. Won ei aninis ina ion pwe aipwe pokon inisin me ngunum epwe pochokun ne anneasochis ngonuk non fansoun meinisin. Kose mochen kopwe pwan niwinsefanni ngeni ekkewe ir minne ra fangonong, epwe pwan nap seni met ra fangonong. Kinisou chapur, ach tingor non Kristus ach Chon Amanau. Amen. Aninis ina ion. Sipwe kan tingor nanetekei, sipwe aninis ren ngunungun chok kana mwen. Kinisou chapur. Sipwe tingor achocho ngeni kich sipwe ne aninis ina ion. Iei sia pwan niwin sefan. Kinisou.